pense à l'avenir, comme si on pouvait penser à l'avenir. On n'est que le présent. On est un accident biologique qui fait ce qu'il peut. Je crois qu'il faut se tromper, il faut être imprudent, il faut être fou. On me dit, on m'a dit d'imaginer mon avenir, de poser les fondations de mon futur, d'exceller dans la droiture, m'abrutir et mettre de côté mes souvenirs. Certains me parlent de confort, d'être propriétaire ou locataire, d'acheter une terre et la garder jusqu'à la mort. Mais comme la possession est éphémère, je me fais fort de renoncer à ces chimères. Un peu de pain, un peu de peau, un peu de teint, un peu de taux, je prends la vie comme elle vient. J'ai bien quelques envies, mais seulement au présent. Pour le reste, je me mens. Vouloir n'est qu'une notion de l'imagination, quelque chose de vécu que j'idéalisais, une simple information que je me répétais, qui brouillait mes actions et me traumatisait. C'était juste mes fautes, bien rire que l'être vain, c'est encore vain, fois pire. J'ai arrêté de teaser, j'ai observé les saisons. Le printemps me plaisait, alors j'ai suivi les oiseaux. J'ai quitté mon asile, y ai laissé mon blouson. Quand j'ai vu le réseau des connexions de mon cerveau, je me suis reposé, puis je me suis posé tout un tas de questions. J'ai vainement lutté contre un moulin avant, le combat fut inachevé, éprouvant. Maintenant je sais que des problèmes n'ont pas de solution, et vint le mauvais temps, je fuis, et depuis je m'entête à trouver l'important. Je ne réponds plus aux images qui flouent mon inconscient. J'apprécie chaque battement de mon cœur, j'utilise mon corps à bon escient, et j'ai l'impression de guérir certaines peurs, d'oublier la torture qu'est l'amour, d'être mon professeur, mon docteur, de redresser mes torts, de redresser mes torts.